Halo, pranjang jotono no phungkam. Mo khenai ni di senior ni kusumai. Muya khodo, mungkhai sai mananya rok saphai Kebo paina musung khan contact khaiti ang no phalai di phaiman. Market yumo. Teng no ang thakai marong upnugundo. Mane taklai na posor, mane taklai posor nang try khinai gom tirok ta thakai maro. Norong nai chung ni soya karei. Kebo hamjaga like ri di tei subscriber khayani tapok di. Tei boina kisa share khaidi ta video no. Nanya je besuk naithok nongthongbai kha tei bisikri khe bwtui ma phala rok ta hai jotono no phungkam tata bye bye.